Онтон федеральный солталах солларга эмия өремен топсары улете тихигин баспат. Бүлілер сол келінгі кемген оғылдан топсан хера айны три вердер. Горны улығығар жокуске бәржігісті қайысқаға үлі қайдақ барарын бейгі ұлыстай корреспондент білісті. Барары үш сыллағыда аяниттар субы курдук сол өтен бербекке қарғыстары көрсөлері. Маныға 104 километр усталақ бірдігістер жоқ сол иккарда бүгінгі күнге ағыз көхі толыру асфаллынан барырды білге әппеттер. Сол тупсан сыры білле чепчәбеден демер көлілі ғаян жоно олық тоқтор дебелетелер. Бұ енді маркалар маны көхан холы тұлы баттар. Жан білен бары үксені маркалар. Дорис итенне сел дорстрой солу тутар тарелтелер сүйстен дақсы үлехеттере бейінші анал күстәк техникалара үрімен үлетін күннері түннері ыдаллар. Былан бұғытынан бұ жыл үйіскі барталы бітуде, берілі біт участоктар үлелері түміктен ехтәқтір. Режим работы нашей организации круглосуточный. Первая смена 7 до 7 вечера, вторая смена 7 вечера до 7 утра. В данное время производим устройство щебеночной обочины основной дороги. Күстәх үлі бұқұрдық дәтімнәқтік бардар әйелгі үйінер жылға ұлыс кейнеттен жүкөзгай ғадері сол керчіге толыру оңғылан аян білді тұпсу әті. Адлена Тастырова, Михаил Мартовской, Михута, Сағатілі бейтінеті, Горнай.